African swine fever aputek chirok tok mai kang nipo. Ni jangkar benglong dong kamukam veterinary training hall IBSI hemalong Arnisia Parman African swine fever akiso marat mareng kachopang renga putak Arnisia Parman chirok tok mai kapedupo. Labang sa may kachapahem pupon laki West Karbenglong Karbi Farmer Association amay pudur geswar ingti ahinpet may Alamthe Jaipo. West Karbenglong KFA Kongchunbang Rajas Inghiya Hinpen labang so mailong Dr. Bongkaj Kumar Laskar SDPO Hamren Lapen Dr. Rimjim Bepi Dongkamukam Veterinary Center atumpen Clardak Kupuson si African Swan Fever akiso putak kachipa jokpon jima isi pen tham pachinipon Lapen wo akiso putak pusitami Raniket akiso haihui aputak Pusitami Clardak pachinipon lapen Veterinary Center alongpen pusitami KCC loan kaparang ponawar saita do pusik Dr. Rimjim Bepi hinpen pachinipon Lapen West Karbenglong Karbi Farmers Association amay pu Durgeswar Intia hinpen hanjang kachuk tikiji atuma phan pusitami akejoypen amu kipiponji aphanta pachinipon Lapen Dr. Rimjim Bepi hinpen phak kapang renga hut kacheri nangjia sondupik phak kapang renga hut phak longhong RD lin phokep do lote dowai imu pinangji lapen lin thokep an RD lelote dowai muni pinangji lapen hichi kulat along pustami phakok kiswa oki jori pusik Dr. Rimjim Bepi hinpen sodak pen pachinipo Kardom, Pinili Zumdak Veterinary Department Pen in collaboration with the Karbi Farmers Association of Pen to make the awareness plus training program on African swine fever pati loda. Lapen koson sila so African swine fever non kadoka with adim ta umplublo la si koson pen se so bemar ke pe jogi ma la solam se bini je than pon lo angke farmer do an tum han pusta me ni lidang la pu se thaning tum je ko an ma lang tum mane bemar jung si dolo bemar alang tum sab subak pine aphus o fever theglong lapen aninge bang theglong lapen apogarum pini pusame air pechot la son theglong pulote veterinary center long nang report pap Prabjen penang report di pansi nilika do covid manda request lo la request la so philo pulote mane abemar bang litum mane chini dun serak lo pulote control li phan litum mane joy kepo lasi kadu covid hanta bemar jung si dolo pulote nearest veterinary center long ang khobor serak ho angke ala so phini li pachini dun gang tungke African swine fever pen classical swine fever ke duita beleg of bemar lasi laso lam manghu nangne classical swine fever bangge vaccine do jese ta African swine fever bangke vaccine ave lasi penang anamuni tun kamang hu bangke vaccine pi era phita pipo se bemar long lokma lake African swine fever lasi nangli tum kadukave pustame bemar dung chilong lo asymptom sab sobak theglong lote nearest veterinary center lo ang khobor eksera ko Initial by the affection tet doma. La so bemar bangge zoonotically amad a problem bang dak si dokoglo je muni de tumbang thilot pustame that pen op chodet la pen jordet bojar long sita bojar long jordet pong ke bemar bang li tumbang si mekhang si pas spread ong chot lo bisi pas spread thu bom lo ki khitang mane bemar ke long tanga long hong dung si litum that pen hithi long jordet lo plote la so bostu bang bemar si li cheron cryason lo muni da phan bang ke thang thede dis zoonotic disease kali jese long hong atum phan bang ke a bemar a bisi lo spread po dak la so area long pen ha bojar long ko so area long pen a okipon an ke dak kadu ka vedim long bang spread la lasi un anili request di bang ke ki bepari tum handalo mate farmers mate owner tum han bang talo je la tum jong si bemar lo pulote la so phaga phan ke george dei phansi hili mane pathan chini pachini kang tum la pena ko isi alam ni pachini kang tum bange jong si nangli tum mane bemar theglong lo pulote symptom theglong lo pulote veterinary center lo nang report lo pulote ni tum jong si ahormu bang African swine fever lo laki chini daglo a sample nili tum collect nangji blood sample collect nei la pen tissue sample collect nei la so collect eta phi jong si Guwahati long NERD DL long sinil tum pothai ji hadak pen jong si positive result klang net lo pulote laso area long bangke nilitum apik phan kal dat po laso ke kalab apu thak nilitum compensation the people department pen compensation do lasi
phere nang ne la so hormu bang nang report di phan compensation bang ke government to make the fixed amount do la so teng pensi long ikpo maximum ke 15000 lo ke long ji compensation body weight upor si bostu bang ke decide po just the maximum amount ke 15000 lo angke nili request di bangke mane un anke bemar ka spread long le de ji phan munit kimi phan so area long bawang long le de nang po angke mane ham bang jung si bemar do lo pulote la so phia la so hema long pen dam ke langdam pustami langdam de nang po angke long hong pan pustami thathe de nang po oksa choche de nang po un anke pip si pip nang po angke nearest veterinary center long nang khobor phit nang po angke bemar bang tum hala so area long ansi contain that po so area beleg adim long dami kelo semed nilitum la Karbi saitutia song Karbi farmer association pen nilitum chingwai chimum lo je rong malom pusita me dak pini ga chetong an bang ge kadoko weda long hong kapar reng monitum side lo la si tum hin pen nilitum chingwai lo non malom rong malom long hong ke so side la si long hong ke thi long hong ke so de la son side la si litum la sopu tha ka pot koson se overcome jima koson se litum kapap mi ponjima koloson kupisi itum ke claim ponaing ma pui litum chingwa chingsai pensi ilitum veterinary department long anang humri lo veterinary department na officer tum hanil tum chuning rilo je nilitum local farmers la phakapang reng vek long hong kapang reng vek tum han ilitum seki bang pinangi la si la non kupima la so disease kupima keso la pian bang ke la overcome ji afan pusi nilitum pini chingki chethan chimom long lo la pen nilining chethelo kadoka we dak nanga chetong dun farmers lo long hong kapang reng dum handa lang litum pine son pusi tame alang tum chini pon do pusi la pen angko mo pine alang litum jongsi ka chini ne dolang punte nilitum han chingki chetham lo ponte angko litum kadoka we litum dam pen ko son si angko ke klem pon rima pu bang asai bang pini ing samjin pen chunik lo